Ruáingga koumor sontaras guruf hondin ót faiyóne, eén hoói hoói guzore de ín nogóle. Arkan yían añárar zaga. Arkan yían Ruáinggar zaga. Ruáingga koumottí militeri bagi de Mog bagi loi faijje de kiyólla? Añárar bútore firkabondi asé de tálla. Añárar bútore imanor komzur asé de tálla. Añárar bútore ittefak ittehad nái de tálla. Añárar bútore hók adde adol nái de tálla. Hók adde adol hoóde yián bicí boro jinis. Iín zodi ittefak asé de koum óile, hók adde adol sine de koum óile, koum íba imandar. Iman tákile e jinis iín kamil óibo de kolobor mazé. Noóile hálot endilla óibo de yá. Aijja 45 bosór ói giyé goi. RSO hoóde híbaye Ruáingga koumolla ham gorédde bóle. Ruáingga koumor mujahid bóle. RSO hoóde híba. Accá, Ruáingga koumolla ki goijjé de? Ruáingga koumolla ki faida goijjé, náki luksan goijjé? Ruáingga koumore ki dec dóra diyé de, náki decóttu baikat goijjé de? Decóttu lorai lorai mari mari aré decóttu duñraiyé de íba honnúa? Íba RSO sontaras guruf íba. RSO hín 1994 mo furai giyói. 1994 mo furai giyé de híanor sobut adde dolil. Hoto hobar na? 2012 mo maijjé de, íbar mazé RSO nái kiya? Nógole kiya? 2012 mo maijjé de, hín tarár maa boin no, baf bái no, hín Ruáingga no, náki no? Tará Ruáingga hoódde no na? Há? Ruáingga Solidarity Organization hoódde no na? Ruáinggare modot goréya. Tó modot goittó no za kiya? Modot goittó no za de maáni óilde ki, hítara furai giyé goi de. Hétara suri adde dhahañti, bodmaci, fórathi, citina adde batfari za gorán asé ta gorí, Arkanottú Ruáingga háli goijjé, bidecóttu sañda loiyére bage dái ói. Furai giyé hoóñtte 1994 mazé. E Ruáingga koumor hókolla, Arkanor bacinda ókkolor, hókdar ókkolore hók loi dibálla guruf to nái ar. Ar to nái Ruáingga ókkol, mordani ola Ruáingga ókkol hó nái. Gairot ola morot fuain nái, guruf nái, hétolla ARSA ttu uçá foijjé de. Accá, ARSA hoóde íbare bout maincé ki hoó tuáñra? Cóor tonzim hoór. Bormar ejen hoór. Zenakur dhakor. Yaba tablet besoya dhakor. Ene? Accá, ya cóor tonzim honnúa, zenakur honnúa, Mog bagi dalal honnúa, militari sorkaror lalfua honnúa, Ruáingga koumor fuñda fuain honnín yawot faiyó né? Dalal hoileyó RSO re hoó za. Zena goráileyó RSO ye gorá faiyé. Dhahañti goilleyó RSO ye goijjé. 2024 or mazé Mondu guliyóre, Mondu háli gorá faiyé hone? RSO. Borma sorkarore manúic diyé RSO ye. Mog bagire manúic diyé RSO ye. Ebbar itar kulot boiyé, abar utar kulot boiyé. Eçé koumor muntu aiyóre hoó de añára mujahid. La hawla wala quwwata illa billah aliyul azim. Toi yahá ot faiyó né? Dalal honnúa, katel honnúa, zenakur honnúa, yaba tablet besoya honnúa, Mog bagir loi de agreement goijjé dalal honnúa, militari sorkar loi agreement goijjé dalal honnúa, yahá ot faiyó né? Ó, cóor tonzim dhakkíla de begairot ókkol, munafek ókkol, tuáñrattú iman asé? Ziíne ARSA re cóor tonzim dhaikkó, ziíne ARSA re zenakur dhaikkó, ya Ruáingga koumolla ham goijjé de guruf íba honnúa yawot faiyó né? ICJ mazé RSO torman naikor hotá tuillíl de né eçé? Eçé loyar ókkole, Mog Bormar torfótti loyar ókkol gil de híine, RSO lidar ókkol tuáñrar man naik, man naik ókkol de bone naik de man naik. Inor nam dóijjo no hono? Rohingya Solidarity Organization e Rohingya military sorkarore maijjé dé, tanacók maijjé dé, 30cán 32cán gáñthi maijjé dé, en hono hoiyé né? No hoó. Ki hoiyé dé? Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé dé, en hoiyé dé. Te kiyólla maijjé dé? Rohingya koumor hók loi felaiyé dé étolla. Rohingya koumor hók loi felaiyé dé étolla maijjé dé. Te ARSA tonzim ibá mari faijjé no hono? 1982 baade lóti kúille dé, group boinné dé, híba hono mari faijjé no hono? Íba Rohingya koumor self defense goréya group óine naki no, naki dalal, naki kidnap goréya, naki añtura loi baijja baijja maroiya, íba ki dojjal group, naki mujahid group, ya ot faiyó na? Yá fura Rohingya koumor muúntu báci aró uçí aró aigiyé goi yá. E ARSA dalal ókkol, ARSA Buddhist ókkol, tuáñra zaga nái Arkanor zobinor mazé. Wallah, wallah, billah tilla gorí hoódde, Allaye zodi añáre zodi hoyate basi raké, añáre zodi Allaye hoyate basi raké, Arkanor zobinor azadi baade, Rohingya, Lumiyo Rohingya Arkan state loi baade, Arkanor zobinor mazé incállah Allar modot loiyóre katel hodin eggúa táito no diyum. ARSA báiyaindóre dó hoóidde, ARSA báiyain ziín mura bútore asó, tuáñrare dó hoóidde aññí, Arkanor zobinor mazé ARSA Buddhist zibá asé, ibáre táito no diba, honó hálotor mazé táito no diba. Honó hálotot. Iín mujrim boni giyé goi, iín zalem boni giyé goi. Allaye zalem ókkolore hedayet no de, mujrim ókkolore hedayet no de, katel ókkolore hedayet no de, fasek ókkolore hedayet no de, jihasur ókkolore hedayet no de, zenakur ókkolore hedayet no de. Nizor koumore zena goron, nizor koumore kidnap goron, nizor koumore mora maiyafuaindóttu zasé bútore bare át gola di cúna sani dhahati goron. Mane, 2024or mazé, 2024or mazé zibá Mondur mazé Mog bagire sáñti dito gil, ARSA Buddhist ibáye. Thaim ibár mazé drone ókkol mara bái, Mog bagire to drone ókkol mara bái, Rohingya koumore ferat óti, dán bonot óti, mane gudat óti, sórat óti, bekkíla moraye mora. E thaim híbar mazé kissú kissú ziañta lalthír farot goillé goi de, héçe foijjonto de hétara dhahati goijjé. Ziañta maincóre dhahati goijjé, murdattú kofon haijjé. E ARSA Buddhist ibáye. Ibá Rohingya koumor jamat de, ibá Rohingya koumor jamat no. ARSA eriyare ibá hoçé gil? Te no golo kiya? Hé? ARSA hoóde ibá Rohingya koumor hakiki jamat de tolla ARSAr amire muhtaramottu ziyol haça foredde. ARSA lidarottu kiya ziyol haça no forer? Hé? ARSA fuaindóttu ziyol haça forer, ARSA fuaindóttu kiya ziyol haça no forer? ARSAr fuain Mog bagir loi link asé, tuáñra deikkó? ARSAr party, ARSAr commander, ARSAr mujahid ókkol Bangladec loi link asé, tuáñra deikkó? Mog bagir loi link óiye de yó ARSA Buddhist, Bangladec sorkar loi link óiye de yó ARSA Buddhist. Ibá mujahid jamat no, katel jamat, zindigi bór kamiyab ói no faribó, zindigi bór. Elóti aró 90 bosór zodi Rohingya koumolla ham gorir hoódde óile bekkún misá, bekkún cútha. Ageyó misá hoiyé, ehóno misá, muúntu yó misá. Honó hálotor mazé hétara Rohingya koumor hók adde cánti aní no faribó kiyá, étara nize baze cánti ítarattú nái. Étarar ham óilde dhahati gorón, sur gorón, misá hotá hoón, batfari gorón, zena gorón, tablet beson, Mog Bormar loiyóre link on, mane, ikká yó dalali gorón, ikká yó dalali gorón, ikká yó thiañ hábon, ikká yó thiañ hábon. Thiañ ín hontú aiyé? Rohingya koumore mara, fiça, dóra, haça, zulum, zena ín gorí gorí thiañ ókkol loi loi kessú Bangladecóre hába, kessú Mogore hába. Mog no tákile, military tákile militaryre hába. Íba óilde dalal. Buijjó né bái, enekón? Íba óilde dalal, bicí dhoóñr dalal íba. Basi táki óinti. ARSA báiyain ziín ehón decór, ehón ziín Arkanor zobinor mazé asé, iín óilde hókkani robbani báiyain. Tará honó añáráre jonnotot no nizaibó. ARSA Buddhist zibá asé, íba honó añáráre jonnotot no nizaibó. Hás gorí añáre no nizaibó. ARSA ye honó añáre jonnotot no nizaibó. Añár amol loiyóre jonnotot loi zaibó de. Añáttu yián hala, yián dola dahá diya foribó añáttu, añáttu hók asé hoibálla. Ibá black group, ibá mujahid group. Añáttu dahái diya foribó. ARSA hoó de íba mujahid group, ítarar bútore nafak tái no fare, ítarar bútore zalem tái no fare, ítarar bútore yaba tablet besoiya tái no fare, ítarar bútore jihad surwala tái no fare, ítarar bútore munafek tái no fare. Nili nili zargói de dur hái hái, zargói de betor bari hái hái, zargói de tuáñra dekó de no na. Te ARSA-r bútore bekkún asé, gamsá finná óti, mane, Mog bagir fuain óti, Borocíyalla fuain óti, Bandorbonor fuain óti, bekkún eçe miyaiya, íba Feruwanor lockor. Íba Arkanor zobinor mazé haram, goli no faribó íba. Ítarar honó zaga nái eçe Arkanor zobinor mazé. Zaá óiye Mog bagi loiyóre, ARSA báiyain loiyóre, zaá óiye óiye. Mane ziín óiye hín Mog bagiye kiliyar báfe deikké. ARSA-r mara hondilla de, ARSA manúic hondilla de, ARSA-ye muúntu ki goríbo de, ítarattú hín ki óigiyoi ya, jankari óigiyoi goi, ítara ót fai giyé goi. Etolla Rohingya farar mazé aiyóre, Rohingyar farar mazé aiyóre maiyafuain, morotfuain loi zadde. Mar bicí háibo. Arkan hoó de yián añárar zaga. E zaga híyanor mazé zedún sontoras ókkol asé, zedún militari bagi, Mog bagi, zedún asé, hétarar saman fura kamil saman Rohingyar hók. Ín Allaye Rohingyare gonimotor mal banaiyóre dibo de. Kiyólla zomin híyan Rohingyar de tolla. Zomin híyan añárar, Lumio Rohingya Arkan state híyan loiyum, loiyum, incállah. Añára Boma Muslim no, añárar loi Borma loi honó taaluk nái. Añárar zomin Arkan, añára Rohingya. Añárar zagar mazé añára de tákiyum de, añárar zagar mazé fura Arkanor mazé honó Mog bagi, honó militari bagi eçe hókumot gorí no faribó, eçe tái no faribó. Order sola foille order solaibo de, lekin hókumot goríbo de Rohingyar fuainde, Rohingyar mar fuainde goríbo de hókumot. Tóile Arkanor zominor mazé Mog bagi, Thumi Naingya, India ola tui, Sri Lankar Buddhist, Daktor M Oingya, tui Bangladecor Bandorbonor. Tura zedukkún Mog bagi, ziín asó, ziín bekkín baár decor nationality wala. Bandorbonor Buddhist, Boricáilla Buddhist, Nepalor Buddhist, Sri Lankar Buddhist. Tuáñra joldittú joldi Arkan háli gorí do. Noóile tuáñrar sita hóla eçe. Noóile tuáñrar sita hóla hoiddé. Incáallah, muúntu maribó de hínor mazé ekbar maille 50 zon mare, 50 zon, 100 zon tuáñrar manúic mari háibo. Allar modot loiyóre maribó de. Allar rahámotor fírista ókkol har fúañti tákibo de, mujahid ókkolor fúañti tákibo de, tuáñrar fúañti tákibo de no. Allaye tuáñrare noforot goré, mujahid ókkolore kamiyab goré de. Yián nobiyana ham. Yián nobiyana ham, ummote Muhammadiyare gosái diyé de Rosul sallallahu alaihi wasallam. Yián musolmanor ham, yián mumin ókkolor ham. Allaye zitaibo de hare, mumin ókkolore zitaibo de, mujahid ókkolore zitaibo de, tura zalem ókkolore zitaibo de no. 2018 mazé, 17 mazé, Mog bagi ókkol tura añára Rohingya koumore gañtor bútore félai félai, guli mari mari gañtor bútore golai di, kerasitel dhali di, zolai diyó de yían Allaré galali goijjó, Islamoré galali goijjó, mane nobiré galali goijjó. Allar laánot tuáñrar uore. Allaye tuáñrare hótom goráibo de. ARSA-re diyére tuáñrare hótom goráibo de. Sóore bore zar zeçiyar manúic eçe eçe zagói. Bandorbon, Bandorbonot zagói. Boricál, Boricálot zagói. Nepal, Nepalot zagói. Sri Lankar, Sri Lankat zagói. Noóile sita hóla Arkanor zobinor mazé tuáñrare loiyére. 50 zon, 100 zon, 80 zon, 90 zon, héndilla héndilla mari háiba ya muúmikká. Hínti hátiyar hín bekkún loi abar Rohingya fuain tulibó. 80 zon maille 80 zon fuain tulibó tuáñrar maribálla. 80 zon Mog bagi tuáñrare marile, tuáñrare Allaye jahannamot di félaibo. Tuáñrar hátiyar hín loi 80 zon Rohingya tuliyum abbar. 80 zon Rohingya hín loi aró asé de hín loi milaiyére tuáñrare abbar maribó de híbar mazé 5000 maribó. 5000 hátiyar hín loi abbar 5000 tuliyum Rohingya fuain. 5000 hátiyar hín loi abbar 5000 Rohingya fuain tuli agor hodún asé de hín loi de milaiyére 50,000 mariyum tuáñrare. Tuáñra 50,000 asó de na? Tin baror mazé céc. Tin mukabelar mazé tuáñra céc ói zaiba goi, incáallah. Allaye tuáñrare hótom goríbo Arkanor zobinor mazé. Yián Rohingyar zaga, yián añárar zaga. Tuáñrar zaga no yián. Yián tuáñrar zaga no, sóore bore janore baso. Sóore bore jan bacao. Sri Lanka ka aadmi Sri Lanka mein jao. Bandarban, Buddhist Bandarban chala jao. Eddur hotá. Tuáñra zodi no zoódde óile, Arkanor zobin háli no goródde óile, militari dóilla, tuáñrar sita hola Arkanor zobinor modde ezzon dó basi no faribá. Ze duggún e Mog bagi terrorist ókkol asó, tuáñra ezzon ó basi no faribá. Añá Mog uin tái faribó, honnín? Añárar fúañti, añárar bafdada ókkolor fúañti cótor mazé 2% Mog accíl de, íin hátiyar no dóre. Íin tái faribó añárar Ruáingga koumor fúañti. Sammo asé, Hindu asé, íin hátiyar no dóre. Íin cótor mazé 2% Ruáingga, cótor mazé 98% Ruáingga. Mondu, Bustong, Rasidong, ínor mazé. Kula Dhaing dóra ziyán zaga asé, yíanor mazé cótor mazé 98% Ruáingga. Ar 2% ziín asé, íin Mog, Sammo, Murung, Hindu. Íine hátiyar no dóre, híin tái faribó Ruáingga koumor fúañti. Tuáñra e terrorist ziín sontras ókkol asó, Boricáilla Buddhist, Bandorbonor Buddhist, Sri Lankar Buddhist, Hindu ókkol tuáñra. Tuáñra Hindu, fuor ókkol, mane Nepalor Buddhist, zar zar zagat tara tara zogói. Noóile Arkanor zobinor modde, walla, walla gorí hoidde, Allar modot loiyóre kiyóre no rakíyum ere. Clear message. Assalamu alaikum warahmatullah.